Emuron, mam ejeni akoran bo da ikakoku, ikoni ikakoku ne. Akoran bo da yi. Ai, ai. Ejakait Yobo. Inasi emuron bo abunere. Eba. Emuron lo alomar are, ebala ebe, edare ne, edare kidakan ikan. Edare emuron na emuron bani ŋon, emuron bani ŋon. Edare emuron lo eurian mara jine kekro, konye eurian ŋes aurianut. Ai, ikosi imurok lu ane mam ikote ne. Ebala lo ikosi imurok lu ane eŋapitos igwene lo akwaŋa. Iŋarakinis ituŋa ejok, de eŋapitos kesi kece uniform. Inasi, popoki do. Ena egwel anapit emuron ŋol, ŋes lo. Arai jini emuron edio lo enapit lem egwel bilalo. Emamei, emamei se emuron. Teso se motherhood kosi ne, dautos imurok aŋapit, aŋapit, mam jite kaŋo da. Aŋapit ŋo de ka uniform, mam bo ŋapira nan jo bo ŋapa bojo luka. Emuron, ebori nas, do kona pia epira ŋaran iso. Nare dara dobere so, egwel da ayaŋar. Abala nani ŋo jo bon bidarout emuron ebunit. Ebunit, do kani ŋoni lo abu ayaŋar ekon gwe, mam kani ŋajene twene ŋon. Aber. Akupukere jo. Akutu kona dobere ŋatamu gwapan bere emuron lo ayaŋar esati lo. Kuna ŋatamu gwapan. Arai ŋa gay. Arai ŋese gay. Koto ŋa lo matuan tengina. Apase ŋona panare dara emuron tori sanan. Kwa aberu, emamei edokita lonap, emamei edokita otoma. Okwe laswai papa. Okwe Yesu ka. Yoga ber. Yoga noi. Ebo. Ebo. Lapolon biai bo? Tamit. Da akoto eoŋ da amakar na, amakar na biai? Amakar na 25, 25, kore. Saka. Do ekon kitoi lo, bala mere. Ekumur lo kede epeduru. Do mam amit bala ere ekumur. Lo ŋes lopolo, ali kone no pa. Ijo kudo. Mam lo ere ekumur cut. Ŋesi. Ibe ya bila bila kwani wanja ani. Ara chati no kudu. No. Amaisala lukan. Kala tini suru bala ere ekumur. Konye lo mam lo ere ekumur cut. Kere ere ekumur natika. Mam amit. Mam kere. Kibisha bere je kon benyi. Okay. Kono ji are kere. Aŋo ma ki are kere ba? Ke kulo jongo 45. 45 ma. Ati bongo ni kai. Ejoka ekumur. Ekumur kede epeduru kere nyala. Napolon kori yaŋa riare kere. Ako riare kere. Oyaŋa ejoka kake makaran. Kaka soma si. Ejoka eŋo da ŋesi lem agwele, agwele ne eŋo da neja ŋesi. Alama isu neja. Mam otaca, otaca ikapun cut. Mam, oinak 35. Ama. Oinak 35. Oinak 35. Mam erono noi. Mam ace yaun jo eŋo da moi? Ayo. Mam erono. Okay. 35. Mam. Oyab da 40. Ai, mamete, mamete cut. 35 mamete. 40. 40. 40. 40. Oyawe. 40. Mam erono. Mam ace yawe. Iya. Asasi. Imose. 40 bala 50. Ya. Ayo kita ke dia ni kina re kire. So, ane, ya. Dok, ana, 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 ane, jejo na. Kila ine isirigin. Do akoto eoŋ jo aiswamaun isirigin lu ibore. Idolo jo. Exactly. Mam boŋ ebeit aicwe amakaran. Mam icwe amakaran. Oloto cut isirigin lu edolete jo kwana apupor eduka lo etino ili. Yabe ŋaruki ŋalosi. Yekibere marata nara icabo lo itiek mam bere ijeni namba. Mam bere ijeni namba. Ipucau. Milionin 3. Ai! My God! Milionin 3. Esi ŋesi eŋaritosi ka isirigin. Esi ŋesi eŋaritosi ka isirigin. Apeita cut esi ŋesi eŋaritosi ka isirigin. Mam ŋaŋar isirigin. Ebe, olam isirigin. Olam isirigin. Ebe, olam isirigin. Dare boy. Dare boy. Ebe, ijeni. Ebe, olam isirigin. Olam lu ijatar. Olam jo. Olam isirigin. Yabo jo lu. Yabo jo lu be. Ebe, ajakait. Olam isirigin. Olam isirigin. Olam isirigin. Ebe. Ei, ijai jo ne. Ijo wala. Yalo. Ite eoŋ itabareuni omare. Abu eŋany bara ijalo. Nasodi, abu eŋa todi ŋesi bara eoŋ kanyama. Kanyama. Oba, atie kolu ata ne kila. Itiki. Nepu, nepu. Oba je bekiri okusi. Ite. 40. Igwara ripuko yare. Yare, yare iba. Porque na ripuko. Bas. Tudo kera no bolo. Mangaro no. Ai, di be chiero. Kama. Kama. Ngai. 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 Di, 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 bolo. Etau ni lo epone ŋone jarere. Oye kutu ni yono renka konye. Asabe yono renka konye. Nyesabe rejo ka. Idumu ja aberu nereŋ. Ebo. Nu ipu akesi adote. Akoto alimon jo do ŋai tena na. Edwan. Isabel. Edwan. Bia jo. Eŋo. Ijo ŋo boŋon. Eŋo lopolo. Ijo, bia jo. Ejakait, bia jo. Ejakait, merara apak ijo ŋesi aŋapit ŋo. Apak ariŋin. Mam ŋa yeni yejo. Ijo mere apak ŋara ŋa apak gasia. Kaka, suara, suara, kesalo. Jukura akiro nu. Ejai elacet. Ekamotoka. Abu eoŋ atubo kacoa. Abu eoŋ atubo kacoa, eoŋ ebe eari kwana roda. Ageun eoŋ ebe. Ageun eoŋ ebe. Kona aibu apakin kere emotoka. Arai ŋun ajokan. Adumun do cut nepe itubete kwana. Abu eoŋ ajen ebe arai ijo. Eja. Anokite eoŋ. Eŋemu kadaun kere. Yen yo. Abu eoŋ aanyu ebe apipil kwana lo emotoka. Ebe. Eboikin, eboikin. Mama. Inyalo apipil lo emotoka. Abu eoŋ ajen. Iriamari. Ana udumira kakoŋo kere. Ara kere. Etoro tamare. Ara kere. Etoro tamare ŋesi maboni yamari. Dobe idomoni ŋesi. Mera kere. Boda, boda, boda. Anyoun ane, omalutana. Omalutana. 2000. 2000. 1000, 1000. Okay. Ŋin ituŋanan. Do kwana, obia, obia bare. Obia bare. Iyo, darak bere, bodi darak bere. Darak bere mo. Eoŋ lope keke emamete isirigin. Emamete? Iba nyo beja eoŋ da? Eoŋ da emamete. Kwe do kwana. Atu, atu, atu. Dori dolo ne apiarore. Otio. Alimon do ni ŋesi ebe. Ebe tona, ikoto na ibobon. Ibobon, yes, ayo, alosi tona. Ebo. Oni kiri pari. Ato. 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 Kona bere boda tiko tiko. Am kun bere bala. Bale, bale, bale. Mama, ato. Agira bobon, agira bobon. Isuntos cabo es da, isuntos cabo es da. Iye mo ya kera koi, ba ye be panasi ya. Sawa. Konye lo kwana. Yen ya kera bobon. Na siri bala esiran, esiran. Eoŋ da kutu inwer beta bobon. Yes, kera lo stai bobon. Era do kwana, eoŋ da bere balo. But time is money, time is money. Bo mutu sa tipera, bo mutu ora tipera. Ngapiti customers likote ne. Erai kwana nalim be, ibalasi lem Yesu be, iyaun ne solo mojoŋ, konye lolo iyau solo tetet. Lo tetet. Aso kwana isapogeren. Pogeren. Nare ejeni kwesi, ejenikini ŋesi da kwana ber ituŋa lu la. Aramai la. Ebo. Kwana ŋesi da epupuno jen be, ikokolak kwana ituŋa lu. Ŋon kese pulan ne tetet. Adau alimokini. Adau ne pulan. Adau. Ibalasi lem wesi iyaun ne solo mojoŋ, basi be mojoŋ to kwana iyau lo solo cut lo tetet DY. Do ba aso, isapogeren. Ogerer! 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 Alo. Karibu. Salama. Yoga, yoga. Yoga noi. Bie basi. Mutu, mutu. Ebo, ebo. Ebo. Bie kwana ŋara yo. Ya, bober joŋo. Ejai Mirinda Fruit, ya berne. Jai. Ya, bo. Iba. Iba. Ya, ber je Mirinda Fruit. Ya, bro, ber. Jai ŋaŋale. Bie, ba, udu wole yo. Nepene. Nepene do jai wo kwane. Abala mbir kaji jai la ijo. Mam, bua ŋanyo aŋina. Ibujo yo aŋina. Okay. Nepene. Yalama noi. Otio. Ajai ŋo? Ajai ŋo? Ereka nesomete kere ituŋa kupe kui. Eba. Ereka najai ŋo ŋina. Dobo loya. Loya? Ja buber ŋanyo anen moti do ja ŋupe ŋunda. Okay. Ewo kotala pai lo Makedonia kere. Eŋalete ejasi ituŋa ŋun. Eba. Ejasi. Oh. Ayaŋa tapa, koŋa jembi bujo kujo. Ane. Ne kona je. Etoro le mo nepene na, kono beti apauno. Ya do lo be boŋo la suba ne jajo. Jo. Eba. Ela abo isi. Ela i. Anyo ela icho. One, eja ne akiro kere. Eja akiro kere ne. Ejo bora kere ni kono je jai ne. Are music. Ejai. Are TV, tebo yo. Eba do do kiro oni. Eno no kwa kwa. Eba. Do jo. Eja sa kiro. Eba, you wanted light. Jasi. Okay. You wanted light. You wanted light. Okay. Baba, panda ngano mane simu. Eba. Eba. Mama, mama. Ejai mana, kuro bena ng'o shida iboy ne pene chu. Ebo. Kuro bena, ai ne pone chu kara kolo ng'ane kwani. Ejo. Ano mari kware ne simu. Kara balo kuro bena ng'anyara ne ja. Mama erono. You are welcome. Thank you. You can use the other one. How are you? Yeah. Yes. Yeah, lambe long. Danga ya ŋesi. Ŋesi. Agina obe. Ejo, bien. Ewo. Eyalama noi. Eka Claude Josh. Josh. Yes. I'm called Susan. You call who? Susan. Susan. Eyalama noi anyo Susan. Eyalama. Ebo. Ibore. Eja bero re ara yorejo. Mam bere nupero kono ine. Ari bo ber lo mutor jo. Kro ber muda jinu. Nari te bala. Jo polo pe jo kar ber ba jo tune pene. Arai kauriata no omaluta. Ai. Omaluta na bi. Omaluta na bi. Ocelo lo riponya. Oriponya. Ijenje polo ni lo be. Oriponya ni na je kole polo na general ni lo be yoko yada. Apupi ŋai pupu adite ŋa parasa ŋa konya ijine ŋa pupu ndo ŋa pupu ne isto. Aro paperu kia papa kano yoko yada. Do kona Joshua. Aje. Akoto boro bere ti iriono bere akwap. Ya boro kwa. Ati bo bere ti iriono akwap ba. Eba. Yes. Inye bana. Ya boro. Amasima. Eno vida. Eno vida. So yauna iboro yauna. Yauna eno vida. Susan emasi eno vida. Dobore, dobore. The hard one. Ati mam bere ŋajinare. Nomo nomo apejo no ke hadi. Konye ba? Eoŋ da kere ke ukido sipurukun. Woro ibore, inyo bo jo? Ejawa. Jo iŋone. Ejawa, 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 lo bere ŋo da, kon bere. Ejawa. Jo iŋone. Ya, ya, no vida lo kolo. Mam, oya ibore, naarai emasi ŋes Mirinda. Emasi lo Novida. Eyau roje ŋes Tony. Ejai. Eyau roje ŋes Tony. I will call you, eh? Yeah. Ikoto sa emate sodai. Eyalama noi Joshua. Susan, burta cabo jore. Siburu mbazi nga beti nga saiko. Onye bere ŋoda, ŋoda kiŋa. Ela bere jela ba, bo, jela bere kere tuma. Ejok noi. Yalama. So, dodo kwane. Ejakait ŋun eroko paperu kano, eraasi paperu nu agear kolo. Jeju painso noi, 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 noi. Kere twen lo ejok noi. Do kwana anyu ŋes eupunu kere jabu ŋe yalamkintai. Ejok ŋin. Tejo ŋun ekon nepene. Rai ŋo da do. Ŋo da rai twen cut. Bo. Mam ŋo da rai koko. Amu sana ndai. Hey. Alama do ero ŋo me. Isusana nen ŋes akoto ŋota eta. Joshua. Ajai. Ejai sa accommodation dan. Ja accommodation dan. Ja accommodation. Okay. Mama che. Susan. Amoto bera accommodation. Joshua, Eric, suara accommodation. Nero ya kuna gate bwana. Jere pono pete ama bala ti. Ejokor bero na ye nguna ne kwa. Teyo bi. Ndo na ti do re ngalo mare bi. Mami di podo. Mami di podo no adede ngune pola. Ilosi jo. Teyo bi. Ilosi jo se. Mam kore. Okay. Kwa Joshua. Ya, kare jo. Kwana, iyen jo na. Ogenika. Idi bo ber. Idi bo ber jas. Bubere na ŋes. Wi na ber. Jas ŋilo kumini tok. Taka. Tok. Ŋare kilo ki. Mablo. Bwa kora Kaisari. Rata Kaisari. Mameron. Bere, bere. Yo, bere, yo. Ate Paris. This would already just on top of market. Bere, yo, bere, geri. Erai ja adaun eoŋ cut. Ede bona. Ne. Adaun alimoni ja Kaisare. Kaisare. Erai ja adaun eoŋ cut. Kere ipote sio. Mama kiro ŋun eroko. Mama kiro ŋun eroko. Jo sisirgine. Wana do. Edaun akot. Itomon, kere itomon. Kaisare ŋun. Mame bicipuli ane. Mame bicipuli ane. Noti no kere rani ŋale, ti ŋola dia ŋola, jen di bela ka noti. Kwana, jo. Daun kwana wa eka. Ba, do. Kwana, ijo do kwana kera ŋesi. Ba. Erum kon lo. Erum kalo. Ya, bora bari kala. Kala da. Okay. Ijo, at your time. Ba. Don't worry. At your time. Okay. Okay. Ai bo etor. Ai bo etor Susana ne. Ejala sigi Susana kere sa ne, ebe etor. Abuya do nyo atupakit Yesu, mam do si jeni na mabuitor. Tumoro so den neren kina ŋonen kina ne, mam si wanyo tituete ba ibo. Eto ndung dia pese ne boy. Ebe, abute ŋone, adumute ŋone juru, tara ne cuti bali wusa. Apese bali toro juwa nyitam, nuwa jin bai bai. Etor bala atupate, atupate, kuso kuya. Abe be Susana. Susana, bai bai. Ebe, wora buner napana, bai teje polo ba, alo mune mune. Nga buner napana, mama jin. Ajala ke moja ŋina. Obuni cabo. Iya, ajo ŋina. Ataca ŋa dum. E cabo. Do so abong ne, do mo be mami Susana. Do pana, ŋo kena jo ŋa be geti ne. Ŋa dul ni napana. Ijo geti. Aburo bibu jo, o be. Asome ŋo. Geti ya nyu na ŋina, sala kin ber ŋa, temono kino ŋina. Ŋa re ŋula soma ini. Atupakit ya Yesu, ne pinyounete Yesu, tubia da. Atweng, erai ibore ŋini noi, ekoto kere eoŋ alimokini jo. Naarai ijo ŋesi ilosi ayaun isusan. Abu eoŋ atitiŋ isusan ne ijai jo. Mam jo atitiŋ isusan akanika, iboyore kere amaste. Orikor jo ŋobato, etodi koji na meja. Adiakar jo. Idiakar jo. Ebe, abu eoŋ da atitiŋ isusan akanin kori. Epol nu isomaete jo kere isusan, mam ekamutos bobo. Iya, ŋa jo ŋo aina nerum, atacaka ŋa jo erum ŋina. Aboŋun jo, aboŋun. Ejabu. Ino ibo ye konai. Eroko akiro kwa nu noi. Wala jo. Eroni ibore ni. Eroni ibore ni. Ebe, lo apolon. Mam si kota icile na ina ni. Iso ibuni se sulu peka, ibuni sa aicen cena kosipa. Ŋesi jani soni. Eoŋ da jai ne, mam eoŋ da jai ne ta, jai eoŋ da cen. Dolo be ka kulo na ne tebelo na natin te susana lo. Otimikiso, ese customers. Joso. Ya, bo bera nyo e ka kulo, kulo lo kene ka. Bo bera ya jene ka kulo. Igito do ya ke bolo igwa susana. Otimikiso, ese customers. E noise. Mama ecele koto ejai. Kwana, Joshua. Ni pere jo. Customers ibuche, mama kosa kira kiro koni ngunu. Mama ecele lakini customers. Ne, kono so ne, ora ituŋa lu na papa iti boya. Mama ibuna ecele na ni customers. Mama abuta ecele na ni. Emo da kiro ya utos ne. O ite egwelo. Mam ji tegwelo. Kwana, inyo kwana mama ga soma ne je. Abu eoŋ ayau susan. Abu eoŋ aŋa. Ijo yau ni susan ŋina. No kwana ibuna. Ekisibiti lo. Joshua.